ang NYGC Naisyaga Channel Line Drama kag 106.9 ASFM sa Community Radio. Nagadulong naman sa inyo sa isa naman ka istorya nga puno sang aksyon kag pagpasimpalan nga aton kinatig-unuhan. Jackie, ang Batang Karatigor. Aton kilalahon si Jackie, ang bata nga may pinasahi nga abilidad. Sa piyak sang iya pagkabata, nga madamo sang nagahingabot sa iya. Aton hibaluon, aton diskubrihon sa Jackie, ang Batang Karatigor. Ginsulat kag sa idalom sang direksyon ni Peter Gabrina. Audio Vision Editor Romel T. Pineda. Kaupod man sanday Emilio Magbanwa, Rayjan Domingo, kag Kuya Hil Andan. Hoy mga kaibigan! Tara na! Halina at makinig sa NYGC Blind Drama. Dito ay hindi lang kayo matutuwa at maiiyak sa magagandang kwento at audio drama, kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo ngayon sa aming YouTube channel. Pindutin ang notification bell para lagi kayong updated at hindi makaligtaan ang aming mga bagong upload. NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Kag karon sa kasugpon sang aton matahom nga drama nga puno sang aksyon kag pagpasimpalan. Jackie, ang Batang Karatigor. Oh, chok. Nakalakat na ba na si Sir Boy Teodoro dyan? Wala pa, boss. Ara pa mandang salakyan niya sa garahian, boss. Nga mo bala. Ang duwa diin. Diin si Poldo kag si Boyong. Wala ko sila nakita diri Sa diin naman sila nagkadto. Ari lang di sila guro sa palibot, guro, boss, ha? O kung basit kun ginkadtuan nilang tatlo kabihag, boss? Ano? Mga animal. Maano to sila sa tatlo kabihag? Bati ko, boss, kagaina, boss. Nabatian kong duha nga ato, boss, si Boyong kag si Puldo, boss. Nga mabalos kuno sila sa kay Jackie, boss. Ano? Oh, mga wala ginagausar sa ilang nga otok. Oh, tapos sila sa kay Sir Boy Tirador. Nagpaandam nga daan to si Sir Boy Tirador nga hindi pagilabtan ng tatlo kabihag. Ilabi na gid ang Jackie nga to. Ate, sila man nagyapon manabat sa kay Sir Boy Tirador, boss. Oh, ang mga ungo. Pangitaa sila. Pangitaa. Oo, boss, ma. Oh, wala pa gid nakabalik si Regjan. Tara na sa gali, oh. Boss Mark! Wala gid diri sila sa palibot, boss. Ano? Oh, kuna mo. Ato gito sila gali sa tatlo kabihag. Diyan. Ate, goro, boss, Ginalibot ko na to sila sa likod, boss. Wala man to sila, boss. Mga buang. Ay, ara na sila, oh. Nagapagkadto na sila dire. Oh. Ay, hala. Naano ning duha, boss man? Daw na po saan man ning ang duha, boss, oh? Ay, hala, nagaguriit gid sila sa kasakit, boss. Ano ang natabo sa ila? Ara ng mga buang. Boss Baki, John, ari ka di gali. Oo, kaya ginasugo ko ni Boss Maki nga pangitaon kamo. Din kamo nagkadto nga duha man. Ta, gay.
Kag anong natabo sa inyo, boss. Poldo, Boyong? Gay. Natukapan kami ni Sir Boy Tirador, Boss Mac. Ano? Ano, animal? Nga, Adobe, boss kay. Nagkanto kami sa tatlo kabihag, boss. Ano balagay ti sa init namon bala ni Buyong, boss. Ginbalusa namon si Jackie. Buto kinastigo namon ni Buyong si Jackie, boss. Grabe. Tungod ko sa kastigo namon siya, boss. Hanusan ko daan sa sang paha ko nga panit. Amo man si Boyong. Po, nagakirig-kirig si Jackie sa kasakit, boss mo. Animal kagid, Poldo. Awa, boss, kaligay. Nalipungan ki si Jackie sa kastigo namon, boss eh. Amo to sa nagkahibalo si Sir Boy Tirador. Kay pagwa namon. Taibig man nga ara si Sir Boy Tirador. Tiga masulod to sa tali sa tatlo nga bihag. Tiya mo to ginsugira sa namon nga. Ginakastigo na mo si Jackie, boss. Abaw. Tinindagkan ko na yan ni Sir Boy Tirador sa gusok. Ay, kay kasakit balik. Hindi guro gusok ko, Poldo. Abo mga kun ganito. Nan. Birisin nyo na. Tani, ginpahibalo nyo anay si Sir Boy Tirador. Nga makadto ka mo to kay Jackie kang mabalo. Tinantawa na subong. Mga ungas gid ka mo, wala gid ka mo nagamit. Wala na gid gigamit ang ulo niyo nga duwa. Te, paano na karon? Kung napuruhan to karon si Jackie sang kastigo niyo. Maanihin gid ka mo nga duwa. Poldo, Boyong. Tungod malain si Sir Boy Tirador maakit. Nakaibalo gid ka mo sina. Wala gid ka mo nagahalong. Hindi, Boss Mac. Nangayo ba kami ito pasinsa kay Sir Boy Tirador. Pero, gaya. Nalipungan lang saya, boss. Paupawan na to yan si Jackie. Mga sapat. Kumusta pamatsyag mo, Jack? Harilo? Masakit-sakit naman gamay ang agi ka pahalo. Rama, kaya ko na lo Mga wala sang kaluoy. Mga sapat sila. Pinatabaan ka gid nila sa paha, Jack. Mga wala sila sa huya. Ka mga tigaw lang na. Patulan ka pa nila, Jack, nga mo ng pangidaron mo. Di nagkantong utok sa duwa nga to. Si Boyong ang si Poldo. Dali lang magkahubuhi lang ko di sa gapos ko. Di lang ang wala sang labod sa ila, Jack. Bayan na sila lo. Saan magano pa talo? Wala pa kita subong sang mahimo lo. Sige lang lo. Basta kung maabot man ang kahigayunan lo nga makagawa kita dire lo. Agay. Sakit-sakit pa gada. Dayon, may nagsulod naman. Basi kung sila naman nga dua. Yak. Kumusta ka mo dire nga tatlo? Diba? Amo ini si Maki, Jack. Olo. Siya na yung salaligyan ni Boy Tirador. Bulag ka siguro ay. Nakita mo na ginagapos kami din nga tatlo. Karon,
Mamangkot ka kung kumusta kami de. Ara, lantawa si Jackie. Kay puno sa labhag ang lawas niya. Makaluloy ka man, Jack, no? Hanyak. Bumayo kinaumpawan ka na, Jack. Pero hindi ka magkabalaka. Nakabalos ka man sang duhang ato. Yado, kaya nakabala si Jackie. Di mal ka. Nakabalos ato si Jackie kay tinukapan to sila. Gitukapan to sila ni Sir Boy Tirador. Utro man ang amo mo. Animal na siya. Hindi ka maghambal sina tigulang. Basi kung mabatian ka ni Sir Boy Tirador. Bugtogin burangos mo nga tigulang. Wala ako nahadlok. Hubahdi ko pala sa gapos bala. Kaya ipakita ko sa inyo kung saan ko kamo bali-balion. Kalma. Wala ka man gapon sang may mahimo. Kaya ari ka mo sa amon hay daw. Pabayan na si Lolo Pidong Maki. Oh. Makaluluoy ka man, Jack. Sige. Diri na lang kamo. Hubahdi kami sa gapos, Maki. Maghulat lang kamo nga tatlo. Si Sir Boy Tirador lang makadesisyon sina kung pahubadan kamo sang gapos o kung hindi. Kung hindi, ay. Wala na kami dira sang mahimo. Steady pulse lang kamo da, ha? Tira na gani kamo. Animal ka, Maki. Animal ka, Gid. Ato na siya, lo. Sige lang, lo, Buligyan kita sa kahitasan, lo. Nga makagawa kita dire, lo. Butlan, Jack. Wala na sa paglaom. Nga makagawa pa kita di ko. Wala na sa paglaom, Jack. Kaya rin na ta sa ila hideout. Paano patadiri makagawa? Hindi na kita magdula sa paglaom, Pidong. Makagawa kita dire. Ang pamangkot kung saan, Ati inalang ang wala nga doon mahibalan kung saan, mga animal sila, sapat! Shouting to. Para madula ding ginbatsyag ka sa atong gusok, Buyong. Ay, dali ka. Ara na si Boss Bakyo kapagkanto na diyo. Jack. Nakasugod na kamoda. Ano, boss? Tagayisa dyan. Dali lang, boss, ha? Tagayan, taga, boss. Rewa. Ari, boss. Baw. Cold pa ba? Boss. Kumusta to si Jackie, boss? Man, boss, nakabugtaw na sa boss. Pasalamat lang kamo nga doha. Kanaumpawan pa si Jackie. Ay, abaw. Palakpak po no. Yeah! Mabayo, makalampuas kita sa kay Sir Boy Tirador. Makalampuas kita sa iya nga kaakig. Amo na ganindason. Antes ka mo maghimo sang tikang sa kay Jackie. Kung mabalos man kamo da kung anohon nyo siya, ilisensya ni Ged kay Sir Boy Tirador. Para wala na sang problema pa. Gani man, boss. Pero hindi na ito masulit, boss, Ay, okay na to ya, boss Bak. Nakabalos na kami, Ang importante, nakabalos na kami ni Boyong, di ba Layong? Amo, Ged,
nabulong ng kaugot ko. Amo man ako buyong eh. To. Nagalalain ang tigulang. Gusto gid ni Lolo Pido nga buhian sila. Tisiling ko. Si Sir Boy Tirador lang makadesisyon kung hubadan sila sang gapos kung hindi. Kung hindi, wala kita sang mahimo nga apat. Hindi bala? Boyong, Poldori dyan. Oo man, boss. Oo, boss eh. Natural gila, boss. Kasi ang abo taya. Nga mo na gana. Uy, hala. Lantawan niyo kung sinong nagapakadto dire, oh. Uy, hala. Si Sir Boy Tirador. Nagwada siya kwarto kapagkadto siya dire sa aton puldo. Busmak. Ano na sa... Nagano ka mo diri nga apat? Anong ginahimo nyo diri? Sir Boy, nagasating-sating kami gamay, sir, Mapagay ka, sir. Oh. Sige, tagayi ako. Kigainit ang ulo ko sa duwa nga ini. Kumusta ang tatlo kabihag? Wala na sang problema, sir. Naumpawan na ato si Jackie. Oo. Mayo. Hore, sir. Imo ni, sir. Oh, tala de. Ayaw po. Kakod-kid. Sige, Maki. Dulungin ninyo sa pagkaon ang tatlo kabihag. Ay, sir. Pagkaonon tapang tatlo nga to, sir. Kasakit sa bago ko nga gindokol mo, sir. Sundon mo mando ko, Mak. Hindi ka magmato-mato. Kaya kung hindi mo sila pagpakaonon nga tatlo, kag magkalamatay sila sa gutom, maguba ang plano kung ungas ka. Okay, sir. Sorry, good sir. Tandaan mo na, Maki. Bago lang ko nakadukol sa imo. Sige na. Dulungin ito sa pagkaon ang tatlo kabihag. Lihugon ko lang si Rijan, sir. Sige. Dugangi pangilim nun. Mainom kita. Ay, grabe si sir ba? Kukuha yung star ko ba? Anong kinakumot-kumot mo, Maki? Wala, sir, Awa ko. Sige na rin dyan. Dulong ito sa pagkaon ng tatlo kabihag kag hubadin nila sila sang gapos. Kaya mabudlay sa ilang magkaon kung nakagapos. Oo, sir. Akong bahala, sir. Dulungan ko sila sa pagkaon, sir. Sige. Kinalan, mabusog sila, ha. Hatagi sila sang manamit nga sudaan. Hindi sila paglimite sa ilang pagkaon. Pagkauna sila. Oo, Sir Boy Tirador. Sige, sir. Idulong ko na silang pagkaon, sir, ha? Sige. Pangabyan, sundan ninyo sa pagpamati ang makahalawat-hawat nga bahin sang aton drama. Jackie, ang Batang Karatidor. Kinsulat kag sa idalom sang direksyon ni Peter Gabrina. Audio Vision Editor, Romel P. Pineda. Kag ginadulong sa inyo sa NYGC Naisyaga Channel Line Drama ka 16.9 ASFM The Community Radio. YouTube na, radyo pa.